Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün yeni yaptığım bu parlayan simli slime'ımı renklendireceğiz. Evet, ben böyle sarı ve kırmızı renkli olan guaj boyalarımı birleştirip turuncu bir slime rengi yapacağım. Evet, hemen başlayalım ama burada çok dikkatli olalım. Şöyle bileklikte yüzüklerimizi çıkartalım. Arkadaşlar bu tarak değil. Şöyle bir toka. Haberiniz olsun dedim. Evet, hemen başlayalım. Bu da benim kalemim. Böyle koydum. Şu küneyi de en iyisi çıkartalım. Çünkü çok şey yapıyor. Evet arkadaşlar, şöyle yaptık. Evet arkadaşlar, bu hem dinlensin. Çok güzel bir renk oldu şöyle. Bastırma gibi. Bu hemen dinlensin ve rengi tam kıvamına gelsin. O sırada ben de bu ellerimi yıkayıp hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, ellerimi yıkayıp geldim. Şöyle böyle dinlenmiş oldu. Çok güzel oldu bence. Şöyle çıkın. İp çıkardım arkadaşlar. Evet, çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, size de tavsiye ederim böyle çok güzel renklendirmeniz için. Evet arkadaşlar, şöyle ben size göstereyim yine de. Şu aldığım e, şu aldığım
Şu aldığım guaj boya mikro markalı, şöyle. Mikro, bakın. Guaj boya mikronun. Onu da isterseniz bakın. Mikronun. Evet arkadaşlar, sizlere ben gösterdim. Zararlı değil, yani zararsız. Önceden de bu slime zaten videosunu çektim. O videoda gayet de tüm malzemelerin hepsini gösterdim. Hepsi de zararsızdı. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şöyle, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen beğen tıkla basmayı unutmayın. Hoşça kalın.